Meic guayna ta Khrista zanc khou rui na thuanc riu e. Kumna sei hei nimei tuang online ministry ta mazuanglouna zauclouna bam gaymei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiilou kandiu. Mbu layna sei hei mi tuang ministry ta mazuangloumei swna aram Makoi Baptist Church tuang chabuan nunc guay rui nuh kaimei tuang lu, I know his voice, ai kakhwan thay e, ai Kaipouc khwan thay e twmei tuang lu, Reverend J. Oatman rui na hyloumei tuang lu, kabah gaymei, khwan gaymei swlou bammei aram Makoi Church, Makoi Baptist Church tuang youth nunc guay khou ni mbumei tuang Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Kumna sei hei aniu association gay thangc rui na asei tuang tingmik hei phuamling tuang lauziu gaanvpouc ta chakhwang swloumei tuang tingmik swna observe sw bam gay e. Asei hei Pastor Day swna church azuh khou sei takeina bam the. Kummei zaeng khou sei hei aniu meic guayna khou ai duinana katiulou nimei hei pastors akhatni katuang lauziu nunc twmei tuang lam khou aniu matak kha kum salou ni e. Aniu kaganv tat mak khang First Peter 5 tuang 1 khou rui 4 tei meic gayna kumna palou bam pu o. Mi khou tei pastors akhat rui na sw nimei tuang thau khatni sw kan ni thei, nang sw bammei tuang nang tuang phidam tei nsana amaan mak ge. Kummei tiki neih khat suai makna nang khang hymdaihmei tuang pirun, daihmei lauziu gaanvpouc rui na guangbi ganv khou nang khang tii puni e twmei tuang lam khou hyloumei nai e. First Peter 5 tuang 1 khou rui 4 tei meic gayna kumna palou bam pu o. Mi tei aniu tuang text sw puni. Kumna sei hei mi tuang Pastor Day samei tei pastor tuang tingmik hei church ganv sa rui na sw chuyna sw bammei nai e. Tingkum pum hei sw daihna sw bam e. Mi tei katuang pastor ta mpeyna ningkung lana tina encourage louna bammei tuang the. Thowkumhmei tuang church na Pastor Day sei tingkum pum sw bam khang mak ge twna kakhat lana sw bam sa bammei nai e. Kalam thu kamei rui ningmei hei Pastor Day sei tabui cho tu thei, gift tiimei khang tarana hei tei ning tina e. Tingkum pum gift tii lian mak khe twna ganv sa kummei rui na Pastor Day ni sw bam nuh mak khe, Deacon Day ni sw ni the, ramei tei Leaders Day twmei sw ni de twna meic gayna sei e. Phuamling khou kazat kazat ta kei bammei nai e. Nguay, Pastors Day ni hei sw bammei hei ni gay mak ge, Deacon Days tuang kini sw ti tau, ramei tei leaders twmei guay ni tuang days kini sw bam ti tau. Kummei tiki mi tuang days guay hei aniu kaipat khanana kakhatlou riu tuang e. Nang tuang kaipat tei thu secondary de. Kaipat tii mak ge hei mi tuang days guay hei observe sw nuh mak khe ti tuang ram mak ge. Kummei zaeng khou sei thowkumhmei tuang church rui na, thowkumhmei tuang phuamlingmei maansei lauziu nunc guay rui na ninglatna bammei Pastor Day sei ramei tei Deacons Day hei gift tii khang de, aniu guay lat e. Kummei tiki sei Pastor Day sw bammei tabui khang cho tu thei, rambaihmei ramei reyliangmei sa kata kalumlou khang, kakhang kalumlou khang, katuang kaikhunc khang, katuang ministry khang asei pastor swmei khat khang khe aniu phuamlingmei nunc guay rui na kalumloumei tuang tingmei khwan e ni ning e. Kalumloumei na ram la sei e, katiu thauloumei kamei rui taanna bammei swna bammei khou tei nang tuang taanv ni taanc sui ding the. Taanc bu gu tho twna aniu tuang lasa lu suan rui, aniu tuang ravsuai rui kata katiuloumei tuang tingmik e. Thowkumhmei sei thuanc kuloumei tuang tingmik ni the. Nang tuang thuanc kumei khou tei lat ni na mak sei hei kaipat swna tii kazauhlou bammei tei nang tuang action, love in action twna samei tei nzianmei kiu sei nang tuang action ta thowkumhmei thu gift ni tina bam e. Mi tei si e ti tuang ramei, mei tei nang tuang gift tei compulsory meic guayna phuamlingmei guayna tii ram ni de ti tuang ramei ti tuang e. Kummei zaeng khou sei kalumloumei hei kadai swmei e, katiu thaulou bammei tuang tingmik the, thuanc kuloumei tuang tingmik e. Hei na ram na nang tuang pastor hei guang tang bammei azuh nai bam khwan the, asei tuang tingmik khou hei kata correction tintunlou khang, nang mi tuang thiak swlou pu o pastor, nang kumna salou pu o, nang kumna taanc nam de kumna taanc guang tang chang mak ge. Ramei thei nang sw bammei tei gay the, tiki ta mi kummei thei meic gayna khang gay ran puni. Nang tuang pari di heikummei tuang za rei, heikummei tuang topic khou raclou o, correction swloumei tuang tingmik ni de ti tuang e. Tiki aniu guay Pastors Day tw kan ni thei kakhang department guay rui, church rui thowkumhmei rui gift tii khang lana, tii ngam mak ki, tii lian mak khe twmei tuang zat thang ning e thei aniu mi tei wrong conception e ti tuang e. Kummei tei asei Pastors Day hei thu kadai swna kakhang huayneyloumei tuang, katiu thauloumei, katan cham cheiloumei tuang tingmik e tw kum salou nimei tuang the. Kummei zaeng khou sei hei gift tii bammei kiu ni gay e tii do, gift tiiloumei rui tabui tuang cho thei kata tina, mpeyna tina liu keylou puni. As, ai tu taanc suilou mak ding e la, ai tu biu mak ding e. Kummei tuang phuamlingmei nunc guay rui ata nzianna kadanna tiilou bammei ai laa biu mak ke. Nang tuang pastor tei nang tuang katinmei tuang gift rui na kalungning tei mpeyna tina niam keyloumei, tina humble sw keyloumei tuang nai e tu e. Hei na ram mana katiu thauloumei, boost swloumei, as, atuang phuamlingmei sei nunc guay rui ai ram khat sing sw thay makmei ta akhang kaipat hei di gaymei phorik phey ban, rammei thei tabui tuang line sw rau, Maansei khang kage naimei guay hei di kum kummei tiilou bam hei, as, ai mbuna taanc gu ni di ke. Twmei kata kalungning khou tina mbuna boost swloumei tuang, pumtan recharge swloumei tuang tingmik e ti tuang e. Nang tuang kaipat tii bammei tei rui. Tiki thowkumhmei rui thu, kalumloumei biu the, kaipat tii liam mak khe tw bammei tuang phuamling guay tei, kata mbuna kamei taanna bammei khou tei rui na, kata mbuna discourage swlou e ti tuang e thowkumhmei khang thu. Ai hei ti taanc bam ata kumna sin talou mak ge ne, chakhwang swloumei ne atuang phuamlingmei nunc guay hei. Katuang moral tei mpeyna kha down sw puni, katuang taanv guay khou tei boost up swmei ram hei discourage hei ni swmei ganv nai e tw sa e. Kummei zaeng aniu kaipat tiimei hei gaymei ni nai, simei ni nai, kaipat hei masa khou tii o tw ramei, mei tiiloumei rui na katuang positive result tei, positive impact hei mpeyna nai e tw kum salou ni e. Kummei tiki kadai sw tamei tei ramei tiki ta nang asei kalumlou khang, nang tuang lauziu gang pou nunc guay khang correction swlou khang, aniu meic gayna rui na ncham zeilou khang mei tuang tingmik hei kadaw cha liangmei the tuang e. Kum zaeng pastor swmei hei aniu chiumei ramei, aniu pastor swmei guay hei ne, nang pastor khat sw the nang tuang qualification, nang tuang, nang khang pastor khat rui sw nimei tuang gun guay tei aniu meic guay ni nai ni khwan e ni ning e. Kagun mpeyna nai e, katuang ministry qualification nai puni, aniu qualification hei ne, ramei di family qualification nai e, ramei di katuang reputation qualification nai de, mental qualification nai e, tang khou personal qualification mpeyna nai e. Hei guay tei aniu guay sa bammei ni kaganv mpeyna tat nimei zaeng e. Mi tuang qualification panguh hei aniu ni naina lung khang kage nai e ti tuang e. Nang tuang ministry qualification khou tabui cho tw thei, nang lwmlou chanamei rui sw nuh mak ge, nang dinclou ngammei maansei khat sw nina e, nang nchumhzihmei maansei sw nina e, hei tang khou rui na, nang nzanghmei maansei khat sw nina e twmei hei nang tuang ministry qualification nai e. Hei tang nang nthanmei sw nina e. Family qualification rui na, kanow akhatnamei sw nina e, kakai kakhun ta sinriu ngammei sw nina e. Hei tang nang tuang reputation qualification rui na khan bam makmei, blameless. First Timothy 3 tuang 2 khou zauc e thei, hei tang khou kheiliak gaymei, hei tang khou rui nang khan chakhwang lwn phungmei, sim simmei, hei guay hei thei, kalam khou sa suimei maansei khat rui good reports, hei guay hei nang tuang reputation qualification e. Hei tang khou nang tuang mental qualification hei tei si gay kakhan pathay ngammei, kalung sim simna, kalung niapmei, nzanghmei. Hei tang nang tuang personal qualification, ginga ta laalou thaymei, zauc mba makmei, agam agam makmei, syan agam makmei, hei guay aniu ne, phuamlingmei nunc guay rui na, aniu guay ta sei chakhwang champou swna, regard swloumei khou aniu biumei sw khou tei mi tuang qualification guay hei ne, aniu naina ni khwan e na kum salou ni e, lauziu gang pou nunc guay ti ne. Kumna pastor tuang role hei ni mpeyna nai e, aniu huayney mei sw nina e, Bible pana kathay lana, nang tuang pary tei ravchuina ramei sw nina e, kalauziu nunc guay khang katak tu, bumaeng tuang tak tu, tii tu chuiloumei sw nina e, kalauziu nunc guay ta luhlouna katiu thauloumei sw nina e, katuang phuamling ta kadalloumei sw nina e. Hei guay aniu tuang pastor tuang role akhat the. Daic liangmei sa khat rui na, lungc gaymei, ningtingmei nunc lana ta nang laa riu. Mpang bam puni, lungcsi bam puni, nchumhmei samei la tei nang laa o twmei hei daic liangmei tuang aniu pastor tuang role khou aniu mei thaylou nimei. Thowkumhmei pastor rui katuang phuamling khou lungc gaymei meipui, nung lungc gaymei meipu, ningtingmei meipui, ningtingmei meipu lat tei nkhuay bam sini, aniu laa tuang kata chakhwang swna hei tei thu aniu riakdanv khou lan khwan e ni ning e. Mei nchumhmei sameipu lat tei, mpangmeipu, lungcsimeipu sa bam sini mei tei aniu lana, pastor khat sw ti mi aniu sw nina khwan e tei kum ning e. Kumna aniu mi guay thay chui di thaylou khang tei. Hei tei rui pastor tuang role the, katuang qualification the. Ntaw rui na katuang lauziu nunc, katuang phuamlingmei nunc guay rui takum ne nang tuang pastor khang. Mei tei two aspect nai e. Negative aspect khatni positive aspect khou aniu hei zauc khang nai e. Positive aspect khou rui na kalat piumei, aniu phuamlingmei maansei nunc guay tuang role hei, aniu tuang thouc hei, katuang lauziu nunc guay rui na kalat piu nina e. Hebrew 13:17 khou zauc di how puni. Kakhang kalumloumei sw nina e. Aniu phuamlingmei lauziu nunc guay hei, phuamlingmei nunc guay hei, pastor na rui na kakai khou kalumlou ni de ta tuang. Pastor khang thu na rui kalumlou zat mak tuang. Mi tei thu aniu tuang phuamlingmei lauziu khat tuang role tei aniu taanv mak ge ti tuang e. Lauziu gang pou na rui katuang lauziu khang na ni tii tu lana kalumlou khang namei. Lauziu gang pou khou ni katuang lauziu nunc guay na kalumloumei hei aniu mi hei ne phuamlingmei tuang role akhat the kum salou ni e. Hei tang khou ma ni mei bumaengmei ta sengga lana 24 hours pastor tuang role hei khat sin taanv mak kum e. Aniu thu Sunday khou na pary ra bammei tei pastor khang katuang duty the, mei tang kabaih ni mak khe, kamei free di ne. Kakhang bu pum talop ti bammei hei, kamei Sunday khou pary khatna Sunday padeih tei pary padeih ra bammei hei, mi thu kakhang kataanv mak khe tw sa e. Nguay, howmei khou thu aniu hei kumna howlou e, kummei tei pastor khat swmei hei 24 into 7, hapta khou 24 hours, 7 days hei katuang full duty de kum salou ni e. Atuang maansei lauziu nunc guay tabum puni bo. Tabui tuang sw asei zichung mang thang thei bam ni, tabui tuang ryanramei pat bam ni. Nang kage nai rapmei ganv khou nang tuang pastor ta ever ready de tuang e, kum tina 24 into 7 hei pastor tuang duty the. How mak mak kummei hei lungning tuang burden nai e. Kum zaeng aniu tuang pastor ti hei kataanv mak ge, Sunday tuang pastor de twmei ningloumei tei mpeyna aniu guay lan e. Aniu tuang thouh hei thu, hei tei ramei kummei tei kamei hei phuamlingmei nunc guay ta nzianna kata lana, hapta khou zaeng chanei tingmik khou khwang suina padeih hei talou bammei pu ding e twmei aniu guay chakhwang swlou bam khang nai e. Hei tangv khou rui na, kakhang sendui senlan kage naimei tuang guay aniu nkhavlou bammei tuang church nai the, nabi thowkumhmei tilou bammei nai the, hei guay aniu tuang thouh the, kata gaklou khang protect swlou khang, nchumhmei khou de kine nkhuaymei khou lan khou gay makmei khou kata gak sin, kata sin gu bam khang ram e. Nchumhmei guay kata aniu pastor ti hei saeng gaklouna protect swlou nina khwan e ni ning e. Hei tangv khou rui na, kata ning karuhloumei hei aniu tuang thouh e. Kata nana mana kanow kana guay khang ana aniu gaymei tuang taanv talouna bammei hei phuamlingmei nunc guay, katuang lauziu nunc guay tuang duty khwan e kum salou ni e. Kalam guayna khou masuangloumei mi aniu phuamlingmei nunc guay tuang thouh the. Kummei tei aniu maansei kasa rui na simei tuang negative tuang swloumei nai, simei lam khou swlou lak nimei phuamlingmei nunc guay tuang duty hei, nang mi hei sw swlou nuh mak ge, kata nsu nrauna khan lat nuh mak ge ni sa e. Criticize na sw bam tuang aniu guay hei, pastor chu pary ra chui mak ge ne, pary ra sang e ne. Ramei thei, katuang khuay khat tei kham lana criticize sw bam tuang. Tiki nang ta kakhang gaymei tuang khat thu swlou zat mak, kakhang ni kalumlou zat mak, simei tuang lana aniu sa bammei tei mi tei phuamlingmei maansei nunc guay rui na, katuang lauziu nunc guay rui na swlak nimei tuang the twna sa e. Kanei nimei, kaneimei swlak nimei rui na kata sina salou riu twna sa e. Nguay gay mak ge tei aniu nchumhmei tuang the khou correction swlou khang tei, kummei tei nang tuang zauczihmei khou rui na kata sina salou bammei tei aniu swlak nimei tuang khat e twna sa e. Kata khuay phu pat khang sw riu twna sa e. Kakhuay khat si mak si nang tuang personal issue khou rui, ramei thei nowna khou rui ni, ramei thei nang nai tuang baihmei tuang, nang nai tuang individual tuang lam khou na rui na, kata khuay phu pat khang sw rui na katuang ministry khou tei tina phay suilou khang, kata tin thalou khang, pastor bamlou kei khang sw bammei tei aniu nthiammei tuang taanv e, mi tei swlak nina e twna sa e katuang lauziu khat rui. Hei tangv rui kakhang suai nuhmei guay tei swlou riu twmei aniu sa de di e. Hei tangv khou rui pastor ta ordain swlou nuangmei hei ne aniu phuamlingmei nunc guay tuang negative role, aniu suaimei tuang taanv khou mi hei swlou lak nina e twna sa e. Kalam thu sa hei, atuang phuamling khou, meic kai ram tuang phuamling thu ordain ganv padeih pung nai the ne, akhou thu khatna simei ne, tiki thu kamei tei thu dula nai na nang tuang pastor tei thu graduate sw pat tuang, kamei ministry experience ni mak, kumna katuang tingkum ni guang tang mak twmei ganv khou thow kum association khou approach sw lana katumcna kata ordain swlou e thei, katuang bumaengh tuang panty tei thei thang, tabui tuang lulung khou lungc dat puni rui, ram guay ni mature sw guangmei ganv khou kata ordain swloumei tei rui na gay liang e. Kumzaeng ordain hastily ordain sw riu twmei hei ni aniu guay how e. Hei tangv khou rui na phuamlingmei nunc guay rui laalou nimei, nang tuang pastor ti hei bang khang laa guangmei kumna kata sw riu twna sa e, hire man. Kamei thu bu pum lupa chingchui tamru tii bam tuang tiki, pe tigaymei nunc guay rui chingchui pu tii bam tuang tiki, kamei thu kum taanv ni the. Zing ni, tingriu ni, nei sw ni, kalum taanv ni de, taanv ni de. Kamei suai nuhmei, absent sw nuhmei, mi tuang mentality naina nang hire swloumei, nang liulou taw, liulou tangmei tuang bang ta kumna nang tuang pastor ta sinsw e thei, nguay kamei ki thu nang latpiu na taanv bam nuh pung de. Kummei tei nang tuang sw bammei tuang thiak tei negative khou, gay makmei tuang thiak khou sw e thu nang tuang church tei tingsaeng ni tu ramei, mei khou tei crack pat puni, khou tei division pat puni, nang khang ni suaihiam mak ge tw e. Kumzaeng aniu pastor khat tei nang hire man khou na nang swlou riu twmei hei aniu meic guay ni thaylou khang the. Kumzaeng khou rui na pastor khat tei sei aniu thauna gay o, thauna gay o, nang taanv ni de kum sw de tuang e, kakhang kaphi kadam thu zauclou mak. Kadai sa sei ching hung taanv namei nunc guay ta mpeyna nzian e. Ching nei ching thumh na sini bu pum hei nang regular sw tii ngam mak khe pastor khang e. Pastor hei ni mei de, kamei hei bumaeng mei zei pum zan pum nai de, nap tu e, pheina pheyban piu e. Kanow kana khang, tak tu tak zang kagei nai e, kana nunc guay tei education swlou khang nai e. Pastor kai tuang puan di nuh mak khe ne, kana nunc guay tei kanow tuang phey suai tei how si the ne. Tiki thu aniu guay zaucloumei thu tabui tuang guang tang mak ni. School gaymei khou lou ngam mak, kaphi kadam hei mak timei thu. Kumzaeng khou nang katinna tiilou lana thauna gay o, thauna gay twmei aniu tuang role hei, phuamlingmei tuang nang lauziu khat sw lana, aniu tuang role hei aniu mi hei swlou nina khwan e ni ning e. Nang tii chuyna tii o, thouna ni gay o, taanc chuyna taanc o tw ta, mi hei aniu nchumhmei tuang thouc khwan e ni ning e. Rey khou NNC ganv khou lupa panguh na tiilou lana, thouna gay o, thouna gay o tw tina, commander pu ta, sipai pu khou rui na, lupa panguh na tiilou lana, adih thouna gay nina sw ne na sa bam e tw sa e. Nguay. Aniu hei thouna gayna taanc khou tw e tho. Syan mak sin thu taanc nuh de, thouna gay bam nuh de, aniu maansei swmei zaeng khou rui tak tu tak zaeng phey na phey bang, kabung padik makpui ganv bammei thouna gay ni sini gay ngam mak ge ti tuang e. Kum zaeng rui nang kakhang biumei tuang full support tei aniu swlouna taanv khang kage nai e. Pastor ni katuang thouna gay nimei khou ta taanc gu khang kage nai e ti tuang the. Kum zaeng sa aniu meic guayna khou phuamlingmei maansei nunc khatni katuang pastors, lauziu gangpouc khatni lauziu kak khou, aniu katuang katuang role tei, katuang katuang duty tei taanc chuyna taanc pi ganv khou, pastor guay rui na biumei swna katuang thouc tei taanc dei, taanc bam dei, taanc mak ge tei taanc khou, taanc bam tei mi khou tei mbuna taanc khou, phuamlingmei nunc guay rui nang tuang pastor kha nang kadalloumei, saloumei, huayneyloumei, taancloumei tuang thouc guay tei aniu taanc chuyna bam dei. Mi kanei hei, kathouc kathouc hei aniu taanc chuyna taanc pi ganv khou suaihiam nai puni. Pastor khat swna aniu ni aniu tuang thouc hei taanc chuy mak ge thei, kazanc khang na, sandui ta kahaw khou na rui na, maansei rui thuanclou khou na rui na, aniu taanc bammei ram makmei, kachangc kalingmei, aniu hei ni aniu tuang thouc hei ngampui lungc khou taanc chuyna taanc pi ganv khou phuamlingmei nunc guay rui pialou puni, aniu ta chakhwang swlou puni. Aniu ta chakhwang swlou biumei tuang lulung khou aniu taanc mak ge, atuang phuamlingmei nunc, atuang lauziu nunc guay rui ata chakhwang swlou mak ge ni, ata chakhwang swlou ni de tw aniu ni lan e ti tuang e. Aniu ni chakhwang swlou biumei tuang lulung khou lungc khou, kumlana phuamlingmei nunc guay rui ni katuang lauziu gangpouc lun thayna katuang thouc tei, taanclou nimei tuang thouc tei huayneyloumei, correction swloumei, katiu thauloumei, hei guay hei aniu taanc pi ganv khou, kummei tuang phuamling tei suaihiam gayna laatow puni e. Kathouc kathouc taanmei pastor, kathouc kathouc taanmei tuang phuamlingmei maansei lauziu nunc sw khou mei hei duina kariakloumei tuang the. Kumzaeng swloumei guay khou katuang thouc thouc tei ta lana aniu suaihiam gayna laatowmei tuang phuamling sw khou twmei meic guayna khou ndiakloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw khou. Amen.